Mơguah anai Jrai New Free bơni abih bang wa, ană ƀôn sang khăp ing hăng tơlơi mơdah. Anŭn mơnit anai kơmơi kiăng ră ruai ƀiă kơ tơlơi hơdip rĭm phung djuai mơnuih, laih dơ̆ng ană ƀôn sang Đêga ta pô hơdip lŏn čar tơpơngư. Anŭn tơlơi anai kơmơi dŏ anih taih ƀôn pơi ayŏng adơi ƀôn sang ah. Lu arăng ƀuah, lu arăng hil, lu arăng pơčŭt, djŏp bruă tăp năng arăng hơtŏh kơ met wa ayŏng adơi ƀôn sang plơi pla ta pô. Yua dah kơ bruă ơ̆t, yua dah bruă mơ̆ng lŏn čar. Anŭn ta pơmĭn lăng bruă lŏn čar, yua hơget arăng hil kơ ta pơmă. Anŭn yơh, ta mơ̆ng blung lĕ ñu dŏ hăng ta. Ƀôdah tui ta hmâo lŏn ta brơi lŏn, ƀu hmâo sang ta brơi sang, hơget ta djru kơ ñu. Tui ñu dŏ sui laih hiư̆m pă. Yua anŭn tơlơi hơdip mơnuih ta met wa ah, abih bang bruă Yuan. Jrai kơ kaĭ, Yuan kơ kaĭ. Ƀu hmâo phara ôh, ñu hmâo tơlơi hil, hmâo lĕ arăng čơmă kơ lĕ lŏn ala lĕ ñu hil yơh. Yua anŭn kơmơi dŏ anih taih ƀôn pơi met wa ƀôn sang ah. Kơmơi kiăng tă tăn tơlơi rơ̆t lĕ. Brơi tơ ih thâo mă bruă tơ ih pô. Anŭn hrơi mơ̆ng anai pơ anăp ta ƀuh laih, kơmơi ră ruai lui tui mơ̆ng anai pơ anăp lĕ, tui pơ anih čar Mi, hmâo nao ur krao prăp met kơ tơlơi prăk, laih prăp met kơ dêh dâo kiăng nao ur krao kơ anih, prăp met brơi anih Kampuchia, ƀing ñu lĕ, sa ka ƀu thâo ôh lŏn tăm ur brơi kơ tam hă ka ƀu thâo ôh, samơ̆ 12 anai kah, ta thâo, met wa ah lăm hrơi năm. Tơ ñu nao ur krao lơ 12 blan 10 anai. Bơ kơ ayŏng adơi ƀôn sang Đêga ta hiư̆m pă ta mĭn, tơlơi ur. Laih dơ̆ng ƀing nao pơ anih mă bruă hăng kơpul Mi mơ̆ hă. Anŭn mơi dŏ anih anai lĕ mơi dŏ čang rơmang grăp hrơi mông kiăng hmư̆ met wa khŏm tuôn plơi pla Đêga ta lĕ. Brơi ih dŏ pơ Mi dih lĕ, hmâo tơlơi dưi, hmâo tơlơi găl, hmâo tơlơi rơhuaih tơ ih. Prăp met ƀiă mơnit mông lăm sa thŭn ta mă bruă kơnơ̆ng ta djru kơ bruă ƀôn sang ta lĕ. Ha blan, ƀôdah sa hrơi đôč ayŏng adơi ƀôn sang ah. Bơ kơ bruă arăng lĕ arăng nao ur pô dih pô anai bruă arăng, bơ ta lĕ nao bruă ta lĕ bruă ta. Ta anăm nao čruk hăng arăng ôh. Anŭn tơlơi anai lĕ arăng ƀuh ta anŭn arăng kiăng ta nao kơ bruă ta rơčang, ƀu arăng kiăng ôh ta nao mă bruă kơ arăng. Anŭn tơlơi tŭm klŭm kơmơi dŏ anih taih ƀôn kơpơi. Mơi ană biă mơ̆ đa, đa lĕ miet đa wa. Tha hloh kơmơi. Anŭn lĕ kơ ƀuh laih, abih bang bruă hơdră. Ană ƀôn sang ta djai djai laih. Kơnap kơnap laih. Laih lu ta nao ngă hlŭn ơi yă ta djai lu laih. Anŭn ta ƀu ngă ôh thŭn blan anai, ta ƀu tơgŭ ôh thŭn blan anai, hơget ta ngă hlơi či ngă kơ ta dơ̆ng yơh plơi. Anŭn kơmơi ih ƀuh kơmơi dŏ anih ta tơkrah lan anai. Grip mơnit mông tăm yơh kơnuk kơna Yuan ñu pơit rai ană ƀôn sang kơ ñu pô kiăng tui ngă sat mă pơđuaĭ hĭ mơi mơ̆ng anih anai lĕ ñu sĭt pơdjai hĭ. Samơ̆ tơlơi anŭn mơi kơdŭn mơ̆n tơlơi pơhiăp mơi mơ̆ kơdŭn ôh met wa ah. Hơget tơlơi pơhing, hơget tơlơi thâo mơi mơit hră abih bang. Wơ̆t arăng mă lŏn ala anai, wơ̆t arăng čăm ƀing anai, wơ̆t arăng ngă lŏm ta kơ tơlơi ană ƀôn sang Đêga mơi thu thập abih thông tin. Mơi mơdah abih. Lu kơdrĕč mơi mơdah, đa plĕ pơ UN anai, đa plĕ luật sư anai, đa plĕ pơ anih đại sứ anai, djăp djang mơi plĕ met wa ah. Yua anŭn bruă mơi dŏ ngă anŭn arăng hil pơmă, Yuan hil pơmă. Pap ñe kâo rŏk mơ̆ng kơ tơlơi pơhiăp kâo lĕ kâo mơlĕ mơi, mơi ayŏng adơi ƀôn sang ah, abih bang bruă ta tar ƀar mơnuih, ƀu djơ̆ mơi ngă kơ sang anŏ kơ pô ôh, lĕ ngă abih bang ană ƀôn sang Đêga ta pô. Samơ̆ hă anai ih ƀuh ka thâo ih lĕ, samơ̆ sa hrơi dơi ih ƀuh yơh. Bruă hơget ană ƀôn sang ta hmâo ngă, bruă hơget ană plơi pla ta hmâo ur, bruă hơget hră mơar ană plơi pla ta hmâo mơit kơmơi. Srăng mơ̆ng anai pơ anăp ih či ƀuh kơ arăng tui duah, tui tơña, mă bruă brơi tơ ih met wa ah. Anŭn tơlơi anai lĕ, ta mă bruă anai lĕ ƀu djơ̆ đuč đač ôh. Khŏm gir, khŏm nao pơ anăp, anăm hmư̆ mưč mač. Ră anai lu mơnuih dăng ngă ayăt tơpul ră anai. Pă Mi hmâo ayăt mơ̆n, pă Thái hmâo ayăt mơ̆n. Pă lĕ hmâo ayăt hmâo sar đuč yơh. Samơ̆ kơ tơlơi mơi mơtă anai lĕ, tơ ayăt anăm ngă tơdruă ôh. Ayăt lĕ brơi ngă bruă ayăt Yuan. Prai dăng Yuan anăm ngă ôh ta pô. Yua anŭn hơdră anai lĕ mơ̆ng anai pơ anăp ih ƀuh. Tui kơ ñu kiăng kơ anai dơ̆ng ƀing mơnuih mơi hmư̆ lĕ mơ̆ng Hà Nội dih kiăng trŭn tơ pơ Thái dơ̆ng mơ̆n. Phái đoàn tơ ñu rai thăm, ñu lĕ rai čuă ƀing tị nạn ƀơi Thái anai. Anŭn mơi mơtă ră ruai abih bang mơnuih ană ƀôn sang. Tơdah ñu brơi ngot hă, ƀôdah brơi hra, ih anăm mă ôh, abih bang bruă hơdră anai ñu ngă pơlư, kiăng ngă mơneč ih. Tơdah ñu thâo lĕ ih dŏ ƀơi anŭn tơlơi đaŏ, ñu yua mơ̆ng tơlơi đaŏ mơ̆ ñu čuă ngui ih met wa ah. Ră anai. Bơ ƀing pơ Mi či ngă, ƀing pơ Mi dih ñu ră ruai hăng tơlơi ôn tù anai hăng tơlơi nhân quyền mơ̆n. Ñu kơñăm nhân quyền kơ ñu dưi mŭt hăng ih. Tôn giáo kah ñu dưi mŭt ih. Tơdah ñu lĕ nao chính trị, chiến lược chính trị tăm lŏn čar tăm lĕ. Ih ƀu thâo krăn ñu, ƀuh ñu ngă tơlơi đaŏ. Yua anŭn ih lĕ hăng ñu, nao mbĭt hăng ñu. Anŭn anai pô phat kơđi ră anai arăng tŭ lăng mĕt wa. Ƀu djơ̆ arăng tŭ lăng, arăng tŭ lăng. Tơlơi ta ur djơ̆ yơh. Tơlơi ta nao djơ̆ yơh. Samơ̆ tơlơi ta lĕ hră arăng nao prăk nao ƀan adih ta tŭ kơƀah. Anŭn anai mơi ruă ruê tơlơi anai lĕ hiư̆m pă lĕ mĕt wa ayŏng ƀôn sang ta sui thun laih. Ta dŏ pơ adih hiư̆m pă ta ƀu dưi ôh hă, ngă gum gôp kơ tơlơi ngăn prăk. Lĕ ta thuê luật sư ta pô, lĕ ta djru. Anh tổng số ană ƀôn sang ta lah, ai ñu tui ñu kơ hmư̆ lĕ gah anih Greensboro yơh lu ƀu mă. Anai ñu 10 hrơi ta mă bruă ta pơtŏng lui ƀơi tơm lĕ, ha hrơi ta tơm mă ha klah hrơi ta mơ̆. Trích chi trích prăk anŭn, gum gôp ha blan. Rĭm kơ mơnuih anai ñu hmâo mơ̆, tơdah ta pơmĭn mĕt wa. Anai kơ ƀuh thâo, thâo ƀuah tăng pô đôč mĕt wa. Đa pô lĕ tơpul dih. Dih lĕ tơpul mơ̆ ƀiă mơ̆ hmâo prăk ôh, dih lĕ tơpul mơ̆ ƀiă mơ̆ hmâo prăk ôh. Pơ ta ta hmâo tơlơi gum gôp, ñu ta hmâo prăk. Tơlơi ta thuê arăng mĕt wa. Anŭn yơh rơnŭk tơlơi rơnŭk hăng tơlơi prăk. Mi lĕ ñu mă bruă pơtă ƀu djơ̆ mă đač ôh. Pô luật sư, prăk luật sư ñu ƀơi. Rŏk tui lian prăk mă ih ƀu đĭ dêh prăk, prăk sel đôč yơh. Arăng hmâo krăp ta đôč đač ôh. Yua ta sui thun laih, ta ta hmư̆. Ta tŭ čruk lian, arăng tŭ plư kơ ta. Lui wai Mi djru prăng arăng djru ta, arăng ƀu djru ôh. Yua hơget kơ mơi lĕ arăng ƀu djru, rơnŭk ră anai rơnŭk tơlơi pơdrŏng sah laih. Sang dŏ rơhmâo, dêh đĭ rơhmâo, dram gơnam rơhmâo. Ta kiăng arăng ta djru đôč đač, tăm hiư̆m pă arăng djru mĕt wa, arăng ƀu djru ôh. Bất cứ lŏn čar ƀơi, ih khŏm hmâo prăk. Ih khŏm gum gôp, kah ih dưi ngă. Tơdah ih ƀu hmâo gum gôp, ih dưi ngă đĭ čar ôh. Anŭn anai ñu lĕ pih pang bruă anŭn, vật chất đi trước. Yuan lĕ. Dram gơnam anŭn hlâo dưi yơh. Ih hmâo dram gơnam kah ih dưi ngă. Ƀu hmâo dram gơnam ih nao bah soh anŭn arăng ơ. Ih ƀuh tơlơi Mi hmâo tơlơi khăp prŏng. Ih ngă, ih sat ta mơ̆ ñu lĕ ih hiam mơ̆. Ih ngă ta mơ̆ ñu lĕ ih hiam, ngă mơ̆. Ih ƀu ngă mơ̆, ñu lĕ ih ngă mơ̆. Tui anŭn tơlơi čar arăng. Ñu hmâo hngah hmâo ñik ñak ôh. Hlơi dŏ pơ Mi ñu thâo. Anŭn kâo pô, anŭn kâo hmâo dŏ pơ Mi ôh, mĕt wa. Tơ kâo dŏ pơ Thái, samơ̆ kâo thăm yua pih pang mĕt wa, ayŏng adơi ană mơnuih tơdeh plơi pla, dŏ pơ Mi dih, ruă ruê tơlơi hơdip Mi, thâo khăp, thâo khăp mơnuih mă. Ñu kăn lĕ ôh kâo ƀu ngă ñu, ñu ơ mơ̆. Ih ƀuh Yuan nao pơ ñu. Trŭn pơ Hà Nội dih, ƀuăn krong anai dih, djru anai dih, ñu djru, djru, ñu lăng thái độ Yuan dih. Ta kar kaĭ mơ̆. Ta hiăp arăng hmư̆, arăng nao djru, arăng djru pơur brơi, lĕ brơi, samơ̆ tơlơi ngă anŭn arăng ƀu ngă, yua hơget lĕ, mơ̆ng prăk soh jing. Anŭn tơdah ta hmâo pran jua, brơi ta thâo pơmĭn glaĭ, pơdơi glaĭ, pih pang tơlơi soh sat ta mơ̆ng klon dih. Tŏ mơ̆ hrơi anai, ta gum gôp bĕ, nao sa jơlan. Ruă ruê bĕ djru kơ ană ƀôn sang Đêga ta pô. Laih ta gum gôp prăk, laih ta pô luật sư pơhiăp kơ ta. Ƀơi anih quốc hội Mi, laih dơ̆ng iâu pơphat kơđi tlah kơđi kơ ta hăng Yuan. Đơđa lu gŭt tơpưp Yuan ôh, yua ta hmâo bruă Yuan yơh ta pơdah hăng Yuan. Ƀu djơ̆ ta hmâo bruă hăng Mi ôh, mĕt wa. Yuan lĕ ta nao khŏm phŏng tơlơi soh yơh. Pơdah tơlơi soh phŏng tơlơi soh Yuan. Anŭn tơ čang. Anŭn kơ bruă lŏn čar anai lĕ hmâo mơ̆n ôh mĕt wa ană tring ah. Kơ mơi dŏ anih anai, mơi hmâo pơdơi hrơi mông ôh. Mơi lăng djăp tơlơi pơhing, ih ƀuh arăng tui Y Quynh Ƀuôn Dap. Biă mă ih ƀuh ñu lĕ ƀing Yuan ñu lĕ. Hiư̆m pă Y Quynh Ƀuôn Dap lĕ ƀing mơnuih người Thượng Tây Nguyên lĕ. Arăng ƀu mă biă glaĭ kơ ñu. Hơnai lăng lu mơnuih tổ chức tơ arăng kiăng ñu biă đuaĭ ñu pơ rơngiao. Về vấn đề nhân quyền. Pơ Thái, Thái mơ̆ noh djru ñu dơ̆ng. Thái mă ñu lĕ, ăt Thái mơ̆ djru ñu dơ̆ng. Luật sư Thái mơ̆ djru ñu dơ̆ng ñu lĕ. Ih ƀuh yơh. Đòi nhân quyền. Tui ñu pơhmu anai rơnŭk lĕ anai, Philadelphia hlâo dih anŭn hiư̆m pă ñu lĕ. Anŭn, ñu ƀu đòi nhân quyền lĕ ñu lĕ. Philadelphia lĕ ñu khủng bố, anai lĕ ƀu djơ̆ khủng bố ôh anai. Ƀuh yơh. Yua anŭn ñu kiăng tơm ană ƀôn sang Đêga ta lĕ mơnuih khủng bố yơh. Ñu kiăng mơ̆n ñu săp djai ană ƀôn sang ta. Samơ̆ mơ̆ng thế giới ƀu chấp thuận ôh. Ñu ƀu găl hơdră anŭn ôh jing. Yua anŭn tui Y Quynh Ƀuôn Dap anŭn lĕ. Arăng mơ̆ng anai pơ anăp lĕ arăng či biă đuaĭ ñu Canada hă ƀôdah pơ Mi. Yua anŭn hơnai lĕ lu čar rơngiao kêu gọi thế giới laih dơ̆ng kơñăm mă bruă chính phủ Thái anai. Lĕ kiăng biă đuaĭ hĭ Y Quynh mơ̆ng anih Thái anai ƀu brơi dŏ anih. Kơjưh ƀơi anai ôh, yua dah anih anai ƀu hmâo an toàn ôh. Yua anŭn ayŏng adơi ah mơ̆ng anai mơi bơni tơpă anih tơpă blai ruă ruê. Mơi ruă ruê mơi tlaih čun mă tlôn mơguah anai. Ka ƀu tŭm nŭm ôh, kâo khăp pap abih bang ih sem lăng, mơ̆ng mơ̆ng tơ̆k mơi mơdah đĭ tơlơi yit lĕ anai. Bơni tơpă anih tơpă blai.